saoru agus fasin fair. Chalky and the lir glass war na grew. Chalky morase le conu de agus shele shi go kyun le Bhí measar íomh a cheoltarí ag muir Harry. An té hí na cheoltair, thocar leis na léithe cor leis a chuideachta. Thocar lech an chuideachta sin na chuineann suas, a héamh, a chuir bhealach na maithise agus a phléisiúr. Bhí fáilte a cheoltarí a goideachta. Hansin le rá gur choirúas ceann daoine eile iad, gur ó céimiíocht acu nach raibh ag daoine eile. Hainneadh a Harapí, banan iad agus daoine eile. Ac ar ó ómas ar leiche galdaí fa hain agus den bhuaigh i dag dia acu. Gohéirí me bhí siad sásta é ar an le daoine eile. Le hanam de hecht sinsear a deirtar sa gaeilge. Mai bhar Robin Fox amach heid contas na sinsear siar a darí seach glún, rud a agus a munas ag deireadh nachta isteag. Ceir rúch mhóra tas na críomh genalaíonn seo, agus iad go snéimhan na chéir agus go bhíonn sé dalaíonn contas a chuinear gláin díire a námanaí. A tá daoine an na chuine smaircar na graí seo, daoine ní cúra mar leith de hanas agus de scéalta sinsear. Da na daoine seo is cumann sa nachta isteag, sa nahiú isteag, na san hiú hí séin a bhaith na sinsear seo. Bhí ar a caint agus a tráchtarú a heirid agus gur iné a síniú gréna ceile iad. Insir scialtaí fan na ceoltarí móra bhí an, fan na hárainne bhí acu, agus fan na hácadí ar cheáilse iad. Bhín tráchtan fásta ar na hárain mhóra a bhainnis go dlú le stáit agus le senachas an de lein. An bhách rúbach ag deireadh nachta isteag agus ag tús an nahiú isteag, agus na fellaí ceáil a chur a ladair sa scéal sin. Bhí ar a caint ar éim an dúlaí macrúirí a bhaith a drachtaíag cuichas a cúig agus níteag teras a thuúin, ar an áran na scadan, agus grain áran eile a bhfuil álas athú go fáil. Agus an amanaí, bín cabaidir an fa eilíon leniu. Éim an gráine macrúirí chuir mo gás, a tá cumú cáráran a bhainnis de thuúlan na leine gcónaí. Leog ma tá cear na chuige bliain a hain agus fa meas múitiú ar na buadaí bhí a gcuin fad a hain agus ar na coirí bhí a gcuin. Maasiste go tír mór, well, haramid maasiste leis na coirí go tír mór a na buadaí. Romid maasiste antú agus I gescuirt antú na níl siad le feiceal a gcuinniu. Agus fa meas múitiú go cháardú fihéad le áran chuir go dearta fadúdaí fu seo. Sa dói go gcuinneat a gabhne na nuaine go roiléid de bhadaí an. Agus haisimin sin tá ceithre bliain a hain agus chuir man tarrainse le chéile fan na bhadaí. Agus taine me thug méir bhadaí na drí seáil. Nartas meigs mútiú ar tíar fan aniu mór. Na coirí gus na bhadaí na ráhuí na seáil. Orí na havernar de beciniad gal sí sa camas mór.
Senere tanno nediaro, Quirhis Britain se chalwar. Sean úr ar an Ileán te míle bliain ar gúil na ní smó. Tá se go raige fáil tá chud mhór bitir don na daoine ní sinne a bhfuil seacu ógus agus sna rudirt ceartí leis na bhí siad ág mar naró ar a damachtaí eile arsúil tá go tar telefís bitir na rudí eile chatteiste so tá se ag watir sin agus sin go poisttí sacu agus bitir garfoisttí sacu tá siad na géisteat le na sinir sacu hé na ceáil agus a gáil an seanús le fád an le. Well, na mi ág, na ma ág an tág an seo hín ceáil an tá láidir an seo. Bhí ceáil an ahante, ceáil tar í seanós an ahante agus bheith go bheith session teacu agus raibh si a chortaíat is na tuithe agus bh ceáil ahante ar na lens an amsin. Well, da bhhar ma dinne ceáil agus áisi ma géiríh ceáil, géiste leis teanmhaid ar a ceáil chas an tinne san nuige. Agus an sin deimehas ma téna má. Siar a Balor ceáil scefte gona ceáil. Tá ró redíors na television na bhí mar ná san amsin a bhí me se fás a níos. De méh neart ceáil chuistegann an tips na dhéir túlaáil san ná. Dhéarna donta sóine. Agus sinna ná dtí sin ceáil. Móthar hí an tinne agus Mongol Jimmy. Agus an bhirte ceáil rús na thuúthe de dul go déiste le. Bhí náranécht ar íomh láidir a darí agus is tá gur se láidir ar tír mór fásta rubbe seo. Ach ar chúisiad na éagsúla bhhair se darí agus san éitir imi se ar tír mór, betir gur imi tradiisiún na ná an gaeilge ar tír mór níos guiste na tradiisiún na ná an béarla. A coniú sin a darí agus tan dárad an seo gaeilge agus béarla. Agus sim mhórig na daoine an chud de gahabh amsiritan agus chud de nahantasatan da nágann siad ar a taal chuid bhór den na daoine tá álas mór acu ar i ceálarlaise, ar a rása agus ar áraníocht agus ní hamhain sin a thar scéalaíocht agus ar hanahas fásta. Bhí muid go minic géiste leis na háransin. Chonneas mu iad go minic agus go raibh mutéin a bacú suas ar éirí heile. Agus sin mar fach mu déine suas iad. I géiste leis teanmhaid ar a gceáil. But a witir bhí gáil roin bhí sinna ceáil ahead, bhí de ceáil agus gin se sean scialtaí as an tinine danne agus rudí mar sin. Bhí am den tróna ar te am saperir, háart fan háartalog agus ó cóhannaine na bhála go tapar. Snar a bhain sapar háart an sin, deimehas mu siad an cena hiar den bhála ceáil lein rucha bhálaí. Agus ní ar a reist sin dó rumid. Géirí bheith gur háart an am. Hantaí na ceoltarí árainn úr a gcónaí, agus bhí siad a gcónaí a dógáil éite bíthe deochu lefu. Ach, má bhí measar a rodúr, bhí orm fasta dain ara a bhí wad na seileamh agus rá dúnta scrúthaige ríist agus a ríist eile. Bhaloi den na hárainne. Bhí árainn faoi leithin agus chluiníad a ggéithintí mór an ile. An cailín gaeilge, teochaín saoire, hiar a ganachta, mar hampla. Siad an pobl a chothaí dúchas na nárainn a glún go glún in na measc chéin, ná gur foiniú agus gur fáisciú stíl a go théin sa cheáil. Tá stíl seo go farsin na measc cheoltarí Harry. Is dealaí gur síosaí anúir, agus is ruda na bhain measig mar an daoine is súil an ráthmuis agus a ddripáis mar atá go nniu. Bes mu daoine scoileh an dásagann. Ar a hala bí an san am, agus daoine scoileh an dásan. Ra sena agus ága go dása, da chud de sinna gáil go fáil tínta sin go fáil. Sinna nósa bhíon seo ra sena agus ága go deart agus
Bhí muid de pecus wasan an ásaí bhain teanmhaid ar fast. Seo leanstan an teanna bhí muid. Ar omra bír a dysgo as an amsin. Ar omra bír a dysgo. Tá sin cultúr in lein agus sin rud is mó bhí gáil an teáin san am na seancheáil agus seandás agus bhí sé des bhain se na cuairteirí chuiste bhí sam antá chuáin mar Harú heán a bh célí seach chus rudí mar sin, bud ha heán na sin. Bhíon daoine súla rud éiríonn ar tá si a caiintear Hannos agus go minic bíon chuirtar seannos chuirtar cinealatha éagsúla áraíochta a gomparaid le cinealatha eile chuir mo gais tan áraníocht mar tá darí tá áraníocht iontal láidir hiar in Gaiileh agus tá stíl a go téanach ón sin agus thuca le a rá gur be sinna caiidean agus tá go leor daoine sinna déirú bháil nach seannos áraníocht hir chonail na áraníocht Harry a heidirh nach chuil se cosúil leis rud atá hiar in Gaiileh. Agus is ceistúir sin bhfuil cineal amháin níos fearr an cineal eile nó bhfuil siad a lig mar i dhéarna. Creidim sa gur banan iad a lig go bhí éite bhfuil an áraníocht ar fáil a gúchas nach chuil cean amháin níos fearr an cean eile. Hanna ceáil úris deas na caigadí agus na seascadí na hain na sintearí cearníní. Chirú sams na cinealathe sin ceáil mar badúil a réír ar clúsar lethe go dá. Éistú le John Tom agus le Big Tom ag an am Hianna agus ní cheanna difar a béatarú. Cinnte, chuirhaitir ága sim sa cheáil country in western na tamsin. Tá bailí úra dhích leis a teancheáil a hábhail sa dóid go glunún witir ága ceála go tinsir mar a cholaí an glún a bhairpó. Tug má faidir nas le chuig na séh líana chuid mhór den téág Comar a ggóil sam acu bhain agus bíonn siad a ceáil sé árainn. A thuas na nachtaidí san níos chuoi thart. Tá pobl Harry rinte idir a tír agus a talán. Fuair cud a helaí na lein títhe cóir le conda I muhíon an alchara a tamsin agus daistrí go leor amachán. Ba mhór a tathú a sin ar thuúla phobal agus tá lára gláidir fácha gur thuúla na lein a hain. Caithú go leor airigid de fiosú na náisinaí ar an na lein idir dá linn. Díar cud a heismíthirí Harry, meán scoil san amsin, rud a hanig fá dheiriú in ideag nó an aon. Bhí lelas ó léirí tíon seánarí agus chéise trína ceir a bhí agan fólam warrande na scóirí in san dá scóil agus bhí sé tábhta go dócií ar sin agus na licí sinna néag a ráist agus mar sin de i gobrú ar sin chormud leis agus man deis na scóirí cenal rionsach go héana a chur ar an seannos fríd ceáil a chur leis agus an CD a dhéanamh. Nuair a fuair an ceáiltar agus a dásair Jimmy Very Valley a dúgáin báis sa bblion ga bhíle. Measú gur ó báir na falla an. Fear bhíon Jimmy ar an iarracht I móra báinú na lenne stapú, agus ar ó severas mór de choltar béile na lenneige idir cheáil agus hanahas. Le na chás sin, bhí te gcónaí gríosú na háige a leithean óchas agus a múnú árandifa le súl agus go leithna do ré leis a teancheáil a haí clú agus cail de Harry wad agus a ngear. Hannig coiste le cheile agus bhna siad féileh le na chumne chomarú agus le na chosparí chuir an tasaí. Richiú an chéad éile blian in é bhais sa bblion gaibhíle agus a chuún, agus tá sé a rich a hain go bliantúil. Sa bblion gaibhíle agus a cúig, hannig dhearad san phobal go má comarta san dana daoine fásta, agus richiú an chéad comarta stífasan sa bblion gaibhíle agus a sé. Hannig tiilú fáisir sin sa bblion gaibhíle sa seacht, agus chuir líon fír aird ceoltar isteachar. Hanar wahir a dúa se bhaint a chuir go leorach ústethe agus díra ar wahir se choideachta chun an suas agus a lá dhéanú níos fearr. Mar sin, ainein gur dóid úra bhíon leis na hárainne chuir i láthair I phobal, bhí coda na sean chosparí céanna a gceist agus a bhí sa teanam. Cos bhí má lá gan
Jos rejan woodin we marching even hurry tar love me and run ke harla damas beran ashiva wanyadly shimalen ger shiman sarti shinkadini ramori. Tá sa mórí go rágus sa seanós agus tá féisiir ar an alan a bhacan páirt an sa féis agus a go bhór a go ceáil agus tá íman nó te bagága tá sa mna go sa seanós. Oraíram amachar mágin agus dearcam wam siar is dearcam ar a bháile áhfuil agam le alan Tachan na jara nas ráte lam shís agus ním se míle asna bís casú le cui. Tá samar lehí go an sa tradition an seanors ceáil. Cam body dal canal, nie cam dini muich now, nie cam slotja donna ari, he's fun one marabara. Demi and sport, Estonia and Wale, Kereg and Shanjaram, Achavisao, Machroi and Anye, Nahor and Hale, Yed Vescara, one Marta. Tá go dhór a bunú in alan bhfuil an seanós go smaran tú mar mac saoil bitir puadar go buil. Spladir an arige na hi tamor. Hai si galader mes ma vile star. Dag si an alan sio me jano bron. Snial me sulan y fe cael gosawyn. Tá se níos fearr an na bhí se le bitir Germany anna cúpla déag hí sáspa gan sin agus háisi sé leis agus an tíá go le cinnis ceáil tá muitir ága le cinnis tá samántaáin háisi sé ríis sin sa scáiltra ar dú sam agus lean se ré agus an sin hanig lelas ó líiriiste agus run te sin deabbar dáid ach se muitir ága le heile agus thug se dóm se go dúhhain de na roiú agus hanig an lein revision a ru dearm déanta do bhil agus thug se chuidúanta agus tá scaithna gáiltarí anar. Watching am hina beir hiú ali lebe sang calling gila a bhí muhar min da bregu se ceanna greberi starnam hein ógur yasandoi. Bhín féis sinniu hí sin an ómas dá Jimmy Very Valley, so agus tíún sin na daile an glúneág ag chat níos a haid mic. Tá go dhór a bhair háí agus tan seanós acu a gcónaí. Bhí árainn in sinné ag a cheáil ag scolarí aná go deo ar an féis sinné a bhí obair agam a chrideal. Mar hampla dóna lág seanár an tíí tar a seanós strúan a bhfuil me hiar an gáileh agus an calling gaeilge agus í teaga le tá na háann sinna anúiste. Mar chud an arbúirte tá teachtar a teanós, measú gur cheart bailúra eile amsú, le sam na nág an nóchas a wascailte agus is spregu. Hanna cearlan na Gresfalaí, tionsnú agus Danlan a dhíríonn ar an nalainn cho amsere, ar is smúitiú go múnaí scialan na tafada agus cartlaíochta áir teicneolaíochta de scolarí ágan na lein ar bhó cruthútheach nua íseach. Bhaide tionsnú seo ó hús fan fóid 2006 go dtí meitheamh 2007.
rinne ga hensna chón asca. Wain an talentaid les is rangan í alíne le sim na naltaí is bregus an alín héin. Bala timpial a bhín seo le trust agus muí na naine ága ail, ins go bhhétaí dal an cin maithíanú le móniú na technoliaachta bal. Ba chuspair a fasta, tá hain na naltaí an alín agus a chruthíocht dar réirsin a chur an cin. Bhfuil sílam go sé ta mai ghil si de gobar ar seanos sa headdal sí ghil si de gobar leis agus mar sé téna déanú nar heartaí fa héna bheith ceáil seanos agus ghil si de ghlacu na hórain betre agus a chur mar rudsa go héin leth betre gaú chuid an na fuamana na ceáil na fanna a gal leis. Bhil tá sin maina tuis de chunealta ceáil beá fásta a ghil si de chur marksa go héanaar betre. So sílam go rud maithetán iad a bheith gáil an réirí agus a gáil an ceáil agus tá gáil an tionscnamh seo an seanos nua. Tá, a bhain salt maias. Mailum ar a riúir a máscú hart nó arain. Is frimid wara mai inas. Baram ní smó ama háir agus is smó arain dhéanú, but tá is smó ama orm. Se mai go fáil. Bhí deisig na scóirí go dúir scilan é ólam. Bhí deisig na múntrí a brúlá a cumáile sin bhí deisig na scóirí a brúla daoine úra agus bhí sin táhairt acu. Bhil am san tionscnamh seanos nua mar bhain me saltas craic maias is tá dulm gobar le grúpa an ceáil an níos fearda daoine aga. Smailm Gailearaí. Tá sin ústan. Tá sé gála fáide. Nus tá lá a nniuúin tá páistí aga ólam hanne bheith cosla máthir sa air agus teile revision. Si gáildáin si aire lála sin nám hanne dhéana ní súra. Fása sé níos le agus bheidir si an lóne a teart na néad a sulasach. Is mór a tú ligan dá é síos na báisa. Mór. Agus tá ceáil galant a go fast. Bhí sé galanta goró na scóirí a lig, abal de páirte le go an san tionscnamh de gra, bíonn siad scartha in grúpa de bert na rúr ach daag an tionscnamh seo goró a han scóir abal de páirte le go ba chuma go dtíon íse bhí acu ná go dtíon cumas acu dúla bhí acu rud a bhí anta táhairta. Is dóigh gur thuid se go mór an phobal an ammaní. Go tradition de hócaí seanos agus waran ó luúin go glúin mar hampla dulmathú mac na nín ag glúin a thar nó maithar agus a réir sin. Ní rómid go ddíireach ag leansan don stíl sin ach ní rómid a bhádhaí a herad hí na daine aga go fáile gáil ag na daine tá ní seanam sin ní suíta na iad ag fólam agus sa cheisteo ag tafad na nórain agus an sinna Gailearaí agus ag gabrilo agus ag géirí céalhaid just tú agus a rion héna agalarthú agus rud a tá táhairta go leor. Tá seanós beá bethe ar nalin agus bhuiiste le sa lírí agus féis Jimmy Very Valley, Rahaishira agus irishi níos leheadí a rís le codú agus Rahaishíneart go neart. Sílam ggóil chuide chu déanú obair an tamai agus tá go leir le fastan na bhfuil lecinn páirtean agus tá ceáil an tamai acu. Agus bí háarta bhain níos mó den na páistí a stehan. Tá sé de lig tásam go leir go chalíní ceáil an tá deas acu. Agus le chuidir déanaar sem lein siúcuin meile go mé níos mó an na páistí ceáil. Gus tá ceáil acu lig. Tá ceáil an tamai acu. Se. Cam díra haráid, sin bailach mór an aithire. Leis a chuir bailí seo a thógann tionscnú alaine, bhí dhearracht ar siúl, tuair mé réamhcheintí na scalarí a bhrisisiú, ins go dúcha le teachta go nuas hain agus dús an cheáil agus na náran go héirithe ar bhealach úr nuaí. Bhí ar gach dalta go maiid árainn a chefadú ó ghaoine sa phobal ar an na hárainn acu. Agus nuair a bhí sin deanta acu go sásúil, bhí ceadach chun tárann sin na hampláil le cine lethe ile ceáil a haitin láfa. Dúlhain dhecre a bhíon tú seo a ddírí go maiid leis ina aineann sin. Siad bhfuil seanta maithe go bheith gobar leis a seanós agus bheith se samdaífa agus chuinn sin seanós beá na nalan agus fríide tír speisial láfa hánaite a haisiid. Sníal a nás na dain
Bheit sé ionta simil acu fástaíocht jobbaní de chean ligan a chruthú Nalan dífa héin I gúsid seicnólaíachta ceacu ceartlan tafadú nó mar sin a réir sin. In áit bí bheg Ellen go héirithe in sa Gaeltacht céit a bhí miltena curma fe go dtíon sort fástaíocht a chur fáil. So dóis nach million tú an cinnal síl agus an caidian mar atala tá ag na daoine in san áit agus tá me sé deanú tá an bháil cibí leis an teicnólaíocht a go deoch leis an daoine óga seo. Pástaní fiúntathe cruthíacha a bheith go an Ellen seo rud ar bhaile héin, rud ar bhaile pobl an Ellen go generalta agus éalaigh bonithe rud a bhfuil spéis agus samach go héanón. Tá sé táhaid fast go mó na scolaí sástar a gur ó buint achasam lena goltar héin agus dírí go mhaile an sinna chur anúildífa agus bhí siad sásta páirte lecu in san tionscnamh de Harabh sin. Bhí an pobl a lig ceanglaí isteach in san tionscnamh sa bhéidir gorómaid I pléile agus go bhfuil go fáil agus bhéon dochasach a maihan seo go méidir go mé dabalta rudí eile dhéanú tafad eile dhéanú ó híh ceáil agus mar sinda agus go mé an tionscnamh ag an phobal go generalta se has ag an scáil amháin. Ó híh an taithí de níalmuid cinse, is cinse go leanaí cultúr Gailearaí go ceann fada go leor. Bhéon dochas a ríist go mé na scolaí abalta a bhuias don taithí a fuair siad am líana leis an tionscnamh ála ré agus an teicnólaíocht agus na sciilnaíúr a dólam siad a úsid. Le fástaíocht na go chéin ar simlá a chorabón an Ellen nó is mí leis a chuid mó go fanat an Ellen agus tá sé táhacht a go méid dabla sin na dhéanamh. Béle feice. Batelum héine verchuhal I leve sa calinge huave mochor vein da brego se cannar greveri gus dartlum hen ogur yesadoi Giridam heino marginal lesem smega fanel rewi sme shaluba harla duan spare vanesi in a karu via fallen leia sealand and ro. Taí a bhuain na dons na mannaí art a bhathairí lom chun dom chun duilir chun sce. Agus fáil landaras agus líg me seortaí. Agus dear comer an wallod sa wallogom lehole.
Harry a hoi na dons na man the art. A wahari lom can dom can deliver can scare. Shemolin gear o Harlem Mishimota. Heart fi Morgam long can Korana bought.